Kolos ngan pathum hme 18 21 kha ka van rel ko rel cu. Asinain ka lungchuak paoh deuh kha van chim tuah ning ti ka duh ko. I ning law cun tunai ka rel mi khan bia tlang hei kawm te ning law ti khi ka thinlung ah um si. Tutan ah kan saya le te nih tampi kan cawnpiak cang i kei ka ka ngai lo le sorry si bai ah kai tutan hi ka van ra kho lo i zahan zan cio lawng kan kai tel khawh caah hin zeitindah an kan cawnpiak le zeitindah timi pawl kha ka thei bak lo. Le cucaah cun ka lung um paoh ka chim ve tap la le a kalh zong kha ai kalh kho men, asilo zong sile bawmtu pungsan zong khi a cang kho men, asilo sile an chim ciami na nolh hei ti pungsan zong khi a si kho men, a zei zei ti va si hmanh ah khan ka van i tim phot ko lai, keimah ruahmi ka van chim ve phot ko lai i pakhatnak ah van chim ka duhmi cu God's three institution timi hi a si. Reverend Timothy Benefield timi pa nih ca ka ṭial. Cu a ka ṭialmi ah cun God's three institution timi kong a langhter. Cu zei si kan ti si ahcun Pathian nih hin e ti vawlei ah hin bu pathum a dirh ti. Pathian nih vawlei ah hin a dirhmi cu bu pathum a si ti. A pakhatnak a dirhmi cu the home timi, the family timi hi Khrih chungkhur khar chungkhar kan timi hi Pathian bak nih a dirhmi si ti. Minung nih kan phuahcopmi si lo. Nu le khi pastor te zong nih kan hei ṭawnmi zong si lo. Pathian bak nih hin ṭha tein vawlei cung a herh tiah a ruah i a pennak caah, Khrih Pathian nih a pennak caah siseh ti a ruah i timhmi ngei tein a dirhmi cu chungkhar hi, family hi a si ti. A pahnihnak mah cucu Genesis ngan 2 hme 24 kan zoh tik zong kan hmuh khawh cu mipa nih a nu le pa kha a kaltak hna lai i zeiti minu he khan one flesh, pum khat an hung si lai ti. Pathian nih mipa cu thu thluahmah a hngilhter i a hnakruh a zuh i minu kha a ser i ti. Hihi zeiti kha na nupi si, hi minu he pum khat nan si cang lai a ti hna. Pathian nih Eden dum ah khan le a thah hna, fawinak chim ahcun le a thah hna i cun zeiti ri kha te le fa tampi ngei u law vawlei cung khuazaram kip ah kal u law cuticun zeiti Pathian sunpar ngannak nan langhter lai, ka pennak nan ser lai ti kha Pathian nih institution pakhat a dirhmi bu a si ti kha pakhatnak bik i dirh hmasa bikmi le a hramthok i dirhmi he family bak a si ti kha langhter ta ka duh. Pahnihnak ah a dirhmi cu government a si, cozah hi a si ti. Kan zoh tikah civil government hi Genesis ngan pakua mi paruk aa thok cang an ti. Civil government mi Genesis ngan pakua mi paruk aa thok diam cang ti si. Cucu a sullam cu Kain nih Abel kha a thah tikah Abel cu Pathian nih cutin cutin sila ti a dan a hon tat tikah zeiti Bawipa, a fak tuk ka caah ti. Cuti sin ka kalnak paoh ah pei an ka thah ko lai hi ti. Sihmanhsehleh an in that lai lo ti. An in that lo, nangmah an thahmi thah an si ve lai. Cucaah cun a ti mah kha khan a idea cu, a foundation cu civil government khi Pathian nih hin Genesis hrimhrim in a rak thawk cang i the second step cu after Noah ti, Noah buan chukcho hnu khan Pathian nih government a sernak kong kha kan langhter. Government ka tampi chim ka tim lo caah kha kha si. Cucaah Pathian nih a pennak chung i biapi te i a pennak a kal khawhnak hnga ding caah cozah hi a muru tuk ah Bawipa nih a rak chiah ve mi si. Cucaah nihin ni kan cozah a dik lomi cozah hi a dikmi Khrihfabu le a dikmi chungkhur khar le Pathian a zummi hna nih a dik lomi cozah kan doh lengmang mi hi zeidang ruang ah si lo. Pathian nih cozah cu amah lianngan sunpar ngannak caah Bawipa nih a ser i a dirh bakmi a si caah a dik lomi hruainak cozah government hi nihin ni caan ah zumtu Pathian a zummi hna nih Bible ning a si lomi hi kan hun dohnak a si. Keimah ka fian ve ning ahcun separation of church and state timi hi a si. Separation of church and state timi hi Khrihfabu cu cozah hruainak uknak ah kan i thlak bak lai lo, dai tein kanmah um tein kan um ziar lai ti khi a si rua lo tiah ka ruah. Cozah tu nih Khrihfabu hna kan hnawh lai lo, an i thlak lai lo, biaknak ah an i thlak awk si lo ti tu hi kan kalpi deuh mi si tiin ka ruat. A dikmi cozah, a dik lomi cozah cu Pathian a zummi hna le Pathian aa bochanmi hna nih cun a dik lomi cu kan doh bak awk a si ti khi kei ka han hmuh ka ruah ve ning cu a si. Le cucaah ka hei langhter duhmi cu Timote Benefield zong nih hin Pathian nih cozah a dirhnak a ruang cu Pathian sunpar le ngannak caah a pennak ca bak ah Pathian nih a dirh e ti. Pathumnak church Khrihfabu hi a si e ti. A pathumnak Pathian nih a dirhmi cu Khrihfabu a si i Khrihfabu cu Biakam hlun in the shadow of the church, Biakam hlun in Khrihfabu i a thlapale cu Israel mi hna tuanbia in a lang diam cang. Biakam thar in a hung ra i Nihin ni caan church a si church zong ahcun local church um i kan nih nih hin a tampi cu local church deuh hi kan hmuh khawh le universal church hi a hmuh kan i harh ngai le. Vawlei cung i zumtu vialte hna Pathian Khrihfabu kan si i cucu Khrihfabu kan um cu zeidang caah si loin Pathian sunpar le ngannak ca ding le Pathian rian ṭuan dingah Pathian nih timhmi ngei tein a dirhmi a si ti kha langhter ta ka duh. Tony Evans nih The Kingdom kong hi anih hi The Kingdom Agenda kong kha chim pengmi khi si ko. The Kingdom Agenda zong ah hin tampi a langhter. Cucaah cun Khrihfabu kan ti ah, cozah kan ti ah, a bik in chungkhur khar kan ti zongah Pathian pennak ca a si maw ti kha a muru si i tahnak cu a si ti a ti. Voikhat cucaah cun ruat ṭi hna si ti ka duhmi cu Khrihfa chungkhur khar kong kan chim si caah zum lotu nih chungkhur khar an ser ning le zumtu nih chungkhur khar kan sermi zeidah ai dang? Minung tampi nih chungkhur khar kan timi hi pa nih nupi ngeih kha kan rian si, nu nih va ngeih kan nan rian si. Cucaah te le fa kan ngei lai. Chungkhur khar nuam kan ser lai, kan i daw lai. Kan fanu kan fapa le hi bochanmi fanu fapa le si hna seh ti tiang hi zum lotu zong nih an i timhmi si ko. Zum lotu khi va hal dih hna u law pasal chia ngeih ai tim mi hohmanh um lai lo. Pasal ṭha ngeih an i tim dih. Nupi ṭha ngeih an i tim dih. Chungkhar nuam ser he aho paoh nih an i tim dih mi si. Fanu fapa ngeih hi aho paoh nih an duh viar mi si. Fanu fapa le hi lahkhah ṭha ṭha in hna seh, siang ṭha ṭha dih hna seh ti hi an duh viar mi an i tim viar mi si. Khatiang ahcun zum lo tu um lo, zum tu um lo, kan dilang kan i khat dih. Mah cu tiang phaknak ding ahcun strategy a phunphun chungkhur khar i zohkhenhnak kong ah ting kan ṭhu kan dir ti aho paoh nih planning le strategy an nei dih. Zeitindah kan tuah lai timi an ngei dih. Sihmanhsehlaw zumtu chungkhar zum lo tu chungkhur khar kan i dannak zei si? Kha tiang cun kan i khat. Modi, Modi radio ah pastor pakhat pa nih phung a chimmi ka ngai i ṭha ngaimi cu ka lungtling ngaimi cu zumtu chungkhur khar timi Christian family cu te na fanu na fapa kha te na nupi na pasal zong kha si ko seh te PhD a ngah zongah medical doctor si zongah civil engineer si zongah millionaire si zongah zei bantuk a si hmanh ah na fanu na fapa nih na chungkhur khar nih Pathian dawtnak a hngalh ṭung lo ahcun a ti Khrih kha a bawi i ai ser khawh ṭung lo ahcun na fail parenting na fail ti na fail ti cucaah cun ka bia hika cun a pakhatnak in chim ka duhmi cu Christian family timi Khrihfa chungkhur khar nih zeidah ai timhmi a purpose si timi kha chungkhur khar cio nih kan theih ding kha a biapi mi si tiah ka ruah. Nihin ni caan ah kei le ka nupi le ka fale kan i chungkhur khar cu Pathian nih amah sunpar le ngannak ca dingah a kan dirhmi a si le kannih chungkhur khar i kan vision cu kan mission cu zeidah si ti si cun Pathian sunpar le ngannak langhter ding a si ti kha chungkhur khar cio i a dir hnawh chan a ruang cu a si. Inn ṭha pi na ngeih ruang khin Pathian na cungah aa lawm tinak a si lo, cun chungkhur khar na tlamtlinh tinak a si lo. Lo ṭha pi na ngeih ruang a tlamtlinh tinak zong si hlei lo. Nan nu ai dawh tuk ruang zong ah khan Pathian ai lawm tinak si hlei lo. Nan pa ai dawh tuk le a fit tuk ruang zong a si hlei lo. Na fanu na fapa la degree sang sang ngah ruang a si tinak si hlei lo. Nan chungkhur khar kan chungkhur khar kha kan dihlak in Pathian dawtnak theih i Pathian sunpar le ngannak ca nun kha Bawipa nih chungkhar a dirh hnawhchan a si. Cucang Christian family timi cu kan i tahnak le kan goal cu Paul nih timhmi ngei tein kawl tung lei ah ka tli ti kan goal cu zeidah a si ti si ahcun Khrih sunpar le ngannak langhter bak a si ko ti kha hi caṭialtu pa nih a kan cawnpiak mi a si. Cu lo ahcun kan kawl khi dawh ai dang cio caah atu minung tampi khi chungkhur khar kan member cio zong khi va hal hna sih la nan chungkhur khar zeidah na duh cem ti ah hin ti cio si kan i dang cio lai. Kan member nu pakhat nu nih hin thlacam a cah thlacam a cah tawn i thlacam a cah tawn ah a chim pengmi cu phunphun kei cak ka donghnak ah voikhat chimmi cu a farte hi high school college in kai cang hna e a timi cu ka fare te an ngakchiat lio ah hin e ti thlacam ka cah hin e ti degree ṭha ṭha an ngah khawh nakhnga ding caah thla ka cam ti sianginn an lim khawh nakhnga ding caah thlacam ka cah peng ti sihmanhsehlaw ti college an van kai ciammam le ka thlacam ka let ti ka let mi cu si ka fale nih degree ṭha ṭha an ngah nak ding caah thlacam ka cah ti lo ti ka cah mi cu ka fale nih Pathian theihnak ding ca lawng ah thla ka cam cang ti Ka langhter duhmi cu degree biapi lo ka ti lo e. Family taktak i chungkhur khar a dir hnawhchannak a ruang cu Pathian theih bak si ko. Pathian sunpar le ngannak langhter bele Bawipa ca nun bak kha vawlei i Pathian i institution timi a dirh hnawhchanmi a kan ser hnawhchan a si ko ti kha ka zawn hmun ah pakhatnak ah langhter ta ka duh. Kan nih chungkhur kha aho cio kan nunnak paoh ah cucu kan kawl kan i timhmi kawl tung khi a hung si ko rua ti kha langhter ta ka duh. Pahnihnak ah 14 gospel principle that can radical change your family timi David Paul Tripp nih a ṭialmi kha nan rel lengmang lai dah tiah ka ruah. Parenting cauk si a lar ngaimi cauk pakhat a si ko. Mah cu parenting cauk i a ṭialmi ah pahnihnak ka chim ka duhmi cu ownership timi le ambassador view timi le mah hi kong a langhter. Parenting timi cu fale zohkhenhnak ka hei ti hnga maw tawinak ka chim ahcun mah cu a cauk chungah khi amaru pahnih in mah hi pahnih a ṭhen hna a langhtermi zei si kan ti si ahcun minung tampi nu le pa chungkhur khar cu e nu le pa tampi cu e te kan fanu le kan fapa le hna kan zoh tikah ownership view ownership timi cu keimah tia timi khi seh sullam cu keimah ta timi keimah ngeihmi timi mit in nan fale nan cuanh hna ti na fa he a ṭhut a dir zong na duh ning ti bak in ṭhu dir seh ti nan duh nu le pa tampi nih kan hawk kan thil hruk tiang ah khan kan i thlak caw kan member pawl zong nan si pastor te hna nan mah duh ning do thil hruk ter na kan tim cu asalo kan duh ning nan hruk la nan duh ning hruk ve o ka langhter duhmi cu fale zong cu su kan duh ning in thil hruk hna seh ti kan duh cu an samme tiang bak khi kan mah duh ning bak samme ter kan tim hna cucu zei dah si ownership bak si cu nangmah kha a neitu ah naa ruah dih na fa sammeh dan zong nangmah duh ning bak met seh ti na duh na fa biachim zong nangmah duh ning in chim seh ti na duh na fa ṭhut dan zong nangmah duh ning ṭhu seh ti na duh na fa i hmailei a bu ah zong nangmah duh ning bak in ho cang si ti nan duh cha sibawi rumro kha lai le ati sibawi kha ar khar tuk ko sibawi rumro kan duh le sibawi he a sang sama kan ruah cha American ah a si ne mam ti lo cha an mar professional ni cio i expertise an simi kha do a biapi ko cu Ka langhter duhmi cu hi pa nih a ṭialmi cu na fa nangmah duhning siter na timh chung paoh cu zei a si? Na fa identity hi nangmah duhning lawng tein kalter na duhmi hi ownership a si a ti. Nu le pa tampi nih kan duhning in kan fale nung hna seh, ṭhu hna seh, ei hna seh, ding hna seh, bia chim hna seh, thil ruk hna seh, cawlcang hna seh ti kan duh pengmi hi cu nangmah lungton kha biapi bik ah naa ruah caah a si ti. Vale zong kan si ko caah kan nu keimah duh ning um seh ti khi ka duh ka duh tlawm. Kan nu cu ti na um lo e khat khan na um lo e kan nu nih dawk keimah khi ka lungtling seh ti khi ka lungtlin ning tein kan nu um seh ti kan duh caah nupi le zong nih nan i thawh ve nan vale te he nanmah lungtlin ning in um hna si ti nan kan duh ve hoi cu a ngah lo ma kha Pathian sermi ding zong si lo a ngai ngai tak te ti lo ahcun khakha ownership view a si ti a palhmi khuaruahnak phundang ka chim si ahcun biblical a si lomi khuacuanh ning a si ti kha hi pa nih a kan cawnpiak. Ambassador view cu zei si kan ti si ahcun America nih Kawlram ah embassy a chia. American tanzung ka ti lai maw? American tanzung khi American pi cu ka da um ka han caw. Asinain American nih amah aiawh ah zeidah a chiah kan ti si ahcun American tanzung ko Rengkun ah a chiah. Hi American ram i an ceihmi le an khiahmi paohpaoh si seh ti an duhmi le Kawlram ah tin cang seh ti an duhmi paohpaoh kha American embassy kha phup message an pek hna. Tin na tuah lai, tin na ti lai, kan na si lai, tin na ṭhu na dir lai ti kha an pe hna lai. Cu hna nih cun anmah duh ning an ṭuan maw ṭuan hlah. Hika America i decision a chiah ning le America rampi siseh ti a duh ning Kawlram ah rian a ṭuan cu embassy ti si. Cu bantuk embassy cu ramkip ah hin America nih a chiah hna. Cu ve bantukin Pathian Pathian kan timi hi vancung a um hei te ko sih law Pathian kan timi vancung a um le cu Pathian pi nih cun dawh zeitindah vawlei ah hin siseh law zeitindah thu dir siseh timi kha nihin ni caan ah nu le pa nangmah kut ah a hun kan pek cu phundang ka chim si ahcun fanu le fapa le hi kanmah ta an si lo i Pathian fanu fapa an si. Cu Pathian fanu fapa le cu Pathian duhning ṭhihruai le karhlanpi le zohkhenh kha Pathian nih a kan fialmi a si. Nu cucaah nu le pa nih kan rian cu kan fanu le kan fapa le kanmah duhning in ṭhang hna seh ti si loin Pathian duhning tu in ṭhang hna seh law zeitindah nan zohkhenh lai ti Bible nih zeitindah a kan cawnpiak ti ning tu i zohkhenh kha nu le pa i kan rian ambassador timi cu a si a ti. Ownership timi kong le stewardship kong ah tlawmpal ti tenh ka duh cha. Tu he tin ka cawk thuah ma mu khi detail ka lem lo ti highlight lawng ka tuah lai. Ong stewardship timi kong chim ka duh. Mathai dal 20 le dal thum kan rel a si ahcun dal 20 le dal nga nak zong kan rel tikah kan hmuh khawh lengmang mi um. Stewardship kong. Pathian nih hin Salm chungah siseh Bible ca ka rel ti lai lo. Bible ca tampi kan zoh tikah Pathian nih zei si Pathian nih van le vawlei a ser a ti. Pathian in vawlei van siseh vawlei siseh a chung ummi vialte hna keimah ta a si a ti. Rili siseh ramlak i ummi saṭil saram vialte zong keimah ta a si a ti. Cu dih hnu ahcun zeitindah a ti rih kan ti sian vawlei chung ummi sui le ngun chawva vialte hna zong ka zeiti keimah ta a si a ti. Cucaah cun vawlei cung i zeizong vialte hi ownership cu a hau Pathian a si. Biblical si Bible bia a si. Ngeihmi kan nei lo u le nau hna. Na nunnak zong nangmah ta si lo. Ka nunnak zong keimah ta si lo. A ngaingai te nangmah le keimah nih kan tuah khawhmi cu pakhat men um lo kan sam a nakmi kan sam a raangmi man kan nakter kho lo sam na si vai thu dah ti lo cu temporary lawng si kan i thuk le zarh hnih hnu ah keu ṭhan lengmang donghnak cu thuk lo le lo i raang lo lo um kha style phun khat te si ka langhter duhmi cu kan tuah khawhmi um lo zei ruangah kan taam lo cu zeizong vialte Bawipa ta a si Bawipa ta a simi pa nih khan Matthai ngun 23 ah a chimmi cu kha ti sal pahnih auh hna khual ka tlawng lai ka chungkhur kha rak zohkhenh u ka ngeihmi vialte nan zohkhenh lai ti ti sal ṭha pa nih cun a bawipa um lo kar ah khan zeidah a tuah ti kha fel tein a sin um a zoh hna ti a rian vialte kha a ṭuan ti a thilri vialte kha a zohkhenh dih e ti a bawipa rat tikah aa lawm tuk i zumhtlak sal ṭha ka lunglawmhnak rak ka hrawm a ti ve Sihmanhsehlaw pakhat pa cu a bawipa um lo kar ah zeidah a tuah ti kha a duh te paoh in a sal pawl a sawksam hna i a ding a ri a ei i duh paoh in a ṭhu a dir e ti. A bawipa rat tikah zei ruangah dah ka thilri vialte ṭha te zohkhenh lo in tihin nangmah duh paoh in na um ko a ti i a bawipa nih sual a phawt. 25 a peh ṭhanmi cu zumhtlak sal ṭha timi thong nga thong hnih thong khat pa tuanbia in a kan langhter ṭhan. Stewardship kong Pathian nih thong nga a kenter a tangka nei tu cu ho Pathian a kentermi pa cu mipa pakhat amah le pahrang hoih in thong nga a pek a ti hi tuanbia ah hin ka langhter ka duhmi cu zeidah si kan ti si ahcun cu ve bantukin Pathian in vawlei cungah kum 20 30 40 50 60 70 80 Bawipa nih nunnak an hlanh hna kan hlanh Thil ti khawhnak a fim deuh, fim lo deuh timi phunphun thil ti khawhnak Bawipa nih a kan pek cio. Pahrang ah kan pek cio, resource tampi kan pek cio. Sihmanhsehlaw hi vialte hi kanmah duhning i hman ding caah a si lo. Pathian a kan pekmi vialte hi Pathian sunpar le ngannak ca dingah hmang ding tu ah Bawipa nih a kan pekmi a si. A idea cu zei si kan ti kan fanu kan fapa la zong hi kanmah duhmi tlamtlinternak ding caah a si lo. Kanmah duhning nung hna seh tinak caah a si lo. Pathian sunpar le ngannak caah hman ding le canter ding Bawipa nih kan duhpiak. Cucaah kan khuaruahnak thleng a si ti ka duhmi cu ownership mit i kan nupi le kan zohmi hna, kan fale kan zohmi, kan pasal le kan zohmi, kan duhning si hna seh kan timi lungput hi a si deuh lo tiah ka ruah. A si deuhmi tu cu ambassador view kan ti theumi stewardship lawnglawng kan si, kan i a chokengtu lawnglawng kan si. Kan senior pastor pa nih a timi cu Pathian nau um kan si ti hi i hngal a si law a ti. Ka fa hi mi na ka chia, ka fa thawng thawng hi ngakchia mu cu kai cu tlan ah hin child care ah ka chia. Child care ka chiah mi siamah nu nih hin a duh tawk in ka fa kha ka um lo kar han a rak phomh, rak vuan, rak chuih, rak beng selaw ka duh bak la lo taza ka cuai la. Zeicatiah keimah ka fa cu rak zohkhenh tiah ka pekmi si le cu siamah nih a duh paoh a tuah kho lo. Tuahnak nawl a ngei lo. Zei ruangah ka fa si a fa si lo. Anih zei zohkhenhtu a si. Aho duh ning dah zohkhenh lai? Pa duh ning su. Nihin ni caan ah kan fanu le kan fapa le hna hi an cung i bia kan chimmi bia hmanh khi Bawipa a neitu pa a lawm hnga maw ti ruah bak ruah tiah ka ruah cu. Kan pamh kan volh ning hna le kan den ning hna hi aw Pathian thinhngan tuk lai ning hi Pathian a rak ṭha tuk a keimah bantuk hna hi Pathian rak si sual si la an thihnak sau tuk cang la fa an neih hlan man an thi men la. Ka langhter duhmi cu kan biachim kan holh rel tiang kan fale cung i kan tuahsernak tiang khi a si rak si lo. Kanmah ta hmuh rumro kan hmuhmi hi a si lo ti kha hi ka zong van tenh ta ka duh. Kan Sia Henry nih thaizing hi na duhmi thim ka ti. Hi kan sia ban sia tuang zong ka ti. Devotion hi nazi pakhat bak caan nan ti le minute pahra man duh maw nazi pakhat i thim mu ka ti na nazi pakhat an ti le nazi pakhat hrawng ma chim ti lai dak. Pathumnak chim ka duhmi cu zeiti si kan ti si ahcun Bible siang kan kai ah family kong hi ka la ve. Family kong hi ka la ve i cu ka lakmi ahcun ka thinlung ah ka suk ngaimi thil tete an tuahmi um. Pakhatnak ah family mission statement timi an kan tuahter i family mission statement ti si chungkhar khar mission statement khi si i cu ahcun thil pathum ka ṭialmi um. Cu ka ṭialmi cu kai chiah peng ko tu zong tuzing ka zong ka van i put ko hi ka kai phet chung ka chiah lai. Ka langhter duhmi cu family rule ti si. Chungkhur khar ah zeidah kan tuah lai? Pakhatnak ah Pathian pakhatnak kan chiah lai, pakhat le pakhat kan i daw lai, kan i respect lai, pakhat le pakhat kan i ngaithiam lai ti bantuk maw? Sport personal growth pakhat le pakhat kan ṭhanchonak ding ah hechet le maw tiah support kan i tuah lai, sahlawh rual cun support kan i tuah lai ti bantuk maw? Cuticun cuticun family time kan nei lai, family meeting tuah caan timi kan nei dah phunphun khi kan hon ṭial cio le cu kan ṭialmi cu caan kan print i vampang ah kan benh. Maw kan nih Laimi nih kan nei tuk lo. Kei zong ka benh ve, ka office ah ka benh ve, mileng khan ka benh ngam lai, lu chuak tam tuk le kan tuah khawh lo mi hna kan hmuh sual la ka ti le. Le kai langhter duhmi cu family kha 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 kan an kan tuahter dih inn ah benh si. Mah kha i chaw le i pah hmuh lengmang si i aw kan nih chungkhur kha cu pakhat hian pakhat nak kan chiah lai kan ti kha teh pakhat le pakhat kan i si lai lo kan ti kha teh thinhun tuk lio ah ahohmanh direct kan i ti lai lo kan ti kha teh meeting tu ah kan i tong te hna lai kan ti kha teh ti bantuk kha remind kan pe tu a cang lengmang. Family rule pakhat ah ka chungkhur khar sin zong ka chim pengmi cu ahohmanh chungkhur khar pum ah kan i si lai lo ka ti. Ka kalnak paoh ka chim pah nu le pa cheukhat cu chungkhur khar pumh bak caan ṭha khin lak i fale phomh kha kan hmang. Kha ruang kan fale nih chungkhar pumh an huam bak lo nak si keimah na ka ngakchiat lio ah hin aw chungkhur khar pumh ah ka pa nih kan sik ṭheo tawn ka nu hna nih a duhmi paoh zeicahtiah chungkhur khar pumh cu siknak a ṭha tuk cu aw i leh kha um ti hlah kaw kha si tikah khan chungkhar pumh paoh hin ka zam ka zam lengmang. A ruang cu chungkhur khar pumh cu i sik caan si lo. Duhmi chim caan si lo. Chungkhur khar cu kan chungkhur khar tein Pathian dawtnak kong tette khan caan le Pathian bia relṭi caan a si. Cu caan sik kan duh si le chungkhar meeting, family meeting tuah tuah ding si. Family meeting ah nu nih chim ding, pa nih chim ding. Fale nih teh zeitindah na kan hmuh ti ka chim ve hau. Minung tampi cu nu le pa lawng nih kan fale kan duh ning he hechet la maw tiah tihin na um lo e khai na um lo e tiah kan ti hna le asinain ka fale nan duh ning in nu le pa kan um ve maw zeitindah na kan ruah chim ve tu ti kha kan hal bal hna lo. An chim citcet ahcun cheih in kan tuk la ti phun bak in kan um le khakha American ah a ngan a dammi chungkhur khar sernak ding a ngah lo. Mutual relationship a si. Kawl ngan pathum i kan cawnpiakmi khi mutual relationship a si. Kap khat lei lawng i cung lei lawng i hi ti ti si lo cung he tang he aa pehtlaimi a ngan a dammi pehtlaihnak a si. Cucaah kha bantuk family rule timi te kha chim ka duhmi cu application ah kan tuah cio ah ṭha. Laica ten ṭial cio si, nu le va rel ṭi si, lungtling mu ten ṭial si, vampang ah benh ko si. Kan ihnak khan ti zong ah benh ko si. Khati kha remind kan pe tu ngai cang tiah ka ruah. Cu bantuk he aa pehtlaimi cu husband and wife timi nu le va karlak i rule, nu le va karlak zong ah tahchunhnak ah pakhatnak ah chim si ahcun openly tein honestly tein bia kan ruah lai ti bantuk. Cucun tangka kong ah financial transparency um lai ti bantuk. Tangka kong zong ah zeitik hmanh a thli thup in rian kan ṭuan ṭi lai lo ti bantuk. Cucun phaisa kong zong ah decision chiah a haumi paohpaoh cu hmunkhat te ah cu bantuk level a si decision kan chiah ta lai mah lawng rian ṭuan ding si lai lo ti bantuk. Nu le va karlak zong ah family husband and wife rule timi te khi an tuah ṭheo i cu zong cu hon tuah khawh a si. Pathumnak ah family violence, domestic violence. Hihi chungkhur khat ah kan ton ngai rua tiah ka ruah. Domestic violence zei si ka ti physical abuse. Paṭhawng pa nih pader pa Laitlang kan um lio ah pangan paoh le paṭhawng paoh nih mider tapi hi an kan vuak lengmang kan ṭhuat lengmang tlak ko tlak ko a ṭea lo zong an kan ṭhuat lengmang. Abuse si paohpaoh hi a ṭha lo. Pathian nih a duhmi si lo. Cucaah cun an kan ṭhuat lengmang kan rak rem bak hna lo. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah hin emotional abuse hna tam ngai cu. Kan nupi le nih tuar cikcek hna seh ti bantuk in biachim zong va le kan hmang ngai. Nupi le zong nih kan va le i fah sak seh a ningzak seh ti phun i chim kan hmang ngai. Kan fale fung kan tu tuk hna lo nain kan hro kan ciar hna ning hi emotional tam tuk a ṭhih. An thinlung fak lengmang i kan tuahmi hna a tam tuk. A ngaingai tak te fung tuknak a fak deuhmi cu lungthin dawh si cu lungthin tuk den hi dawh si cu. Tampi voi tampi nih pastor te nih Khrihfabu member emotionally in kan kan in fahtermi hna tampi um ve lai. Cu ve bantuk member nih hin pastor te hin nan kan thong nan kan vua lo nain nan bia nan ka le kan hnu lei i nan kan ṭhuat ning pawl hi kan thinlung hi fung in na kan tuk na kan dem nak a fak deuh. Emotional abuse cu mah kha. Ka langhter duhmi cu ve bantukin nu le pa zong nih fale cung i kan tuahmi fale zong nih kha bantuk pawl vialte kha tahchunhnak ah finance abuse hna he finance abuse hna he a tam ngai cu. Nupi le nih rian an ṭuan lo tikah tangka tonghnak nawl bak kan pe hna lo. Lai lei kuatnak nawl zong kan pek hna lo. Tangka hlohnak nawl zong ah anmah nawl nawl pakhat kan pe hna lo. Na ṭuan lo ti phun rumro kan um. Cheukhat nupi le pawl zong nih va le ti kha fangkhat an hlohnak tiang resi phal phunphai audit audit tuah phunphai auditor kan nan lo pa. Khi zong kha aman lo finance abuse siang ko domestic violence chung ma kai tel mi si. Ka langhter duhmi cu cu bantuk zong cu biblically tian zeitindah kan umṭi lai zeitindah khua kan khanṭi lai zeitiang dah kan ṭhutdir lai timi kha kan ngeih kha a biapi bak. Cucu a ngan a dammi chungkhur khar sinak ding caah kap hnih tein a ngan a dammi communication, a ngan a dammi relationship, mutual relationship a si khawhnak ding ah hin a biapi ti kha chim ka duh. Pathumnak, palinak, Dr. Melly Monroe nih family principle kong ah a ṭialmi tlawmpal van langhter idea chim ka duh. Phungtluk bia ngan 24 a hme pathum pali Fimnak nih inn cu a sak, hngalhthiamnak nih a fehter, hngalhnak nih a khaan vialte hna cu a sungmi le aa dawhmi thilri in a khahter a ti. By wisdom a house is built, and through understanding it is established. Through knowledge its rooms are filled with rare and beautiful treasures tiah a ti. Ka langhter duhmi cu hi si. Fimnak nih khan ti inn cu fimnak nih inn cu a sak i ti hngalhthiamnak nih hin inn cu zeiti a fehter ti. Cu ve bantuk knowledge kan timi nih a khaan vialte hna cu a sungmi le aa dawhmi thilri a chiahter. Phundang van rel rih sih. Fimnak nih hin family cu a sak ee ti. Wisdom fimnak kan timi nih hin chungkhur khar family kan timi cu a sak i ti. I theihthiamnak, i hngalhthiamnak kan timi nih hin sorry a sak i ti. I theihthiamnak, i hngalhthiamnak nih hin innchungkhur khar cu a fehter ko cu ti. Hngalhnak kan ti knowledge kan timi nih hin a khaan vialte hna cu a sungmi le aa dawhmi thil man sungah khan a chiah ee, a ser ee a ti. Vawlei cungah hin atu American ah an si ko la nu le va he ai daw lo kan um theng lo cu. Hlan lio chan ah cun ka pa nan si pa chak pe pa ka zak ka van zok pa ka hmuh pa hlan lio rak ka ṭhit um ning pawl pasal kong ko um pa ro ka ti le ka he rian man ti lo le pasal lio na cun ai duh lomi zong ka rak ka ṭhit um tak um ko lai. Sihmanhsehlaw tu chan le bang hi ka rong American ka fale cu ai duhmi lo te an si ko cu nu le pa nih hnatlak lo man ah hnatlak pi peng ka a si pa deuh ko cu mu. Sinain divorce um maw divorce i ṭhennak um maw a sang tuk ni ṭhen thiam. An i dawt lo ruangah khin an i ṭhen khi si tuk lem lo. Family ah a tlamtling rua lai ti an ruahmi cu kan i dawt poah ahcun kan chungkhur kar him lai ti an ruah le a si thlu lem lo. Ai daw ngaimi nupa zong an i ṭhen lengmang ko ti si. Pahnihnak ah zei si sex. Taksa tong taksa i tonghthamnak le nupa si umṭinak ah biapi tuk kan ti a hmaan a biapi bak cu. Asinain sex kan diriam ruangah chungkhur khar kha a him la maw tiah a him cuang hlei lo. A him a him a him dih hlei tinak a si lo ti. Cu ve bantukin phaisa, phaisa kan chungkhur khar tlamtlin ahcun kan i nuam rua lai kan ti le a si hlei lo. Kan rum zong ah chungkhur khar kan i nuam kho hlei lo ti si. Cucaah cun phungtluk bia nih a kan cawnpiakmi cu a fekmi chungkhur khar family taktak si khawhnak ding ahcun wisdom a hau ti. Understanding a hau ti. Cu dih hnu ahcun knowledge a hau ti. Knowledge cu information a ra. Cucaah cun theihhngalhnak le i theihthiam theihhngalhnak tampi pek a si tikah zei si theihthiamnak a hung chuak cu knowledge kha theihthiamnak understanding a hung chuak i theihthiamnak a hon kal tikah application wisdom ah a hung ra. Le cucaah cun langhter ka duhmi cu hi si. American cozah nih American cozah nih zeidah a tuah? Motor kan i mong tikah kan i pah sual lo nakhnga ding caah ti zeidah si? Driver license a tuah. Driver license a tuah le number one ah ca kan chiahter cu. Ca kan chia le cei le kan chia kan zah bak cang kan ti hnu ah kan thiam bak cang kan hngalh dih cang kan ti tikah khan kan va phi le kan ong. Kan on ding road test an kan tuahter rih. Kan on dih hnu ah khan liner permit an kan pek le motor mong practical an kan tuahter. Kan tuah le kan tuah dih hnu ah zei si? Road test an kan tuahter. Road test kan tuah dih hnu ah caminpuai an kan phiter ṭhan le kan on hnu ah zeidah tuah? Driver license an kan pek. Cucaah kum li, kum nga, kum ruk, kum sarih motor na mawng nain nai ṭaih lo, nai khong lo. Zeicahtiah lam sikan kha ṭha tein na cawn caah na hngalh caah si. Sihmanhsehlaw cu America sorry company ah company ah kan kal le company nih rian kan ṭuan hla orientation a kan pek. Rian orientation tampi a kan pek. Orientation cu rian kan ṭuan tik kan i suk den khawn lonak ding ah tintin na hman la ṭha in training kan tuah ta. Sihmanhsehlaw cu American cozah pi nih cun family kong ah zei caminpuai zong um lo. Zei caminpuai zong um lo. Kan va kal le min kan thu le a dih license kan pek. Cucaah cun kan motor nakin kan chungkhur khar hawi hlan a rawk deuh. Kan motor rawh hlan ah kan chungkhur khar rawk, kan family rawk. Kan motor rawh hlan ah kan fale an rawk. Accident kan motor ka voi kan kan ton hlan ah kan mah innchungkhur khar voi tam tuk kan accident. A ruang knowledge um lo. Keimah Bible siang ah family kong cu zeimawzat cu kan ngakchia lio kan hei cawn pah lengmang mi si. Cha sai kho te hna zong he CE teacher ah he chatamo ti ah kan rak study bal kan rak chim bah cio mi si. Sihmanhsehlaw nupi kong nei le fa ka nei le zia hi ka chimmi vialte vaya a si hua me ti ok bak kan um. Keimah man zei mi si ka ti. Cuti kan hei cawn bu man ah cu dirhmun lawng cu kan si cu. Cucaah church Khrihfabu le pastor cu resource provider kan si bak a hau ti khi cu ka ruah ko. Cucaah Khrihfabu ah hin premarital zan zan i discussion kha si premarital counseling te hna marriage enrichment program te hna counseling te hna a phunphun Khrihfabu ah hin chungkhur khar kong he pehtlai program tampi le training tampi le cawnpiaknak le course pawl kha tampi implement kan ngeih bak hi kan tuah hau ti hi kei cu ka ruah. Ka chim kha tu nai family kong kan cawn lio ah hin voi thum request an kan tuahmi cu na nupi le nangmah te lawng nan ra lai in kan ti i camp voi thum an kan tuah piak. Nupi le va le tete kha khua khua an kan kaw dih hna i camp an kan tuahter i cuka camp ahcun nu le va i dawtnak piahtana um tikah zeitindah kan phisin lai, phaisa kong ah zeitindah kan tawlrel lai, family time zeitindah kan serṭi lai, fanu fapa le zeitindah kan cawnpiak hna lai, zeitindah parenting a si lai timi training kha cu course pakhat ah cun dawh voi thum nu le va khua khua te na kan auh cu. Mirang cha zong ah tampi hi bantuk course neimi tampi an um. Kan i Lai cha cu um lo. Kan i ṭhit um hlan zong ah zei huaha kan chia lo i piahtana kan ton zong ah pastor sin counselor rama pastor sin kal zong kan hmang lo i kan i ṭhen hnu i anmah chungkhur khar thideng i an kawh hna an kawh khawh ti hna lo hnu lawnglawng ah maw pastor te nan hmai nan khap ṭheo hna la lo ti a pastor te khi au thu nan kan ser lai an rak kan thah deng upa deuh pawl tu cu a mi phan khap hna mino deuh hna cu kanmah tu hna he an kan thah deng ka langter duhmi cu hi si. Cu bantuk cu zeitindah a ngan a dammi chungkhur khar cu kan ser khawh lai? Chungkhar rampi a damnak ding caah zeiti? Zei kha Khrihfabu dam hau kan ti cio tawn ti. Khrihfabu damnak ding ah zeiti? Chungkhar a dam hau kan ti cio. Chungkhar a dimnak ding caah pumpak nangmah keimah kan dam hau kan ti. Cuti si ah pumpak a dam khawhnak ding, chungkhur khar a dam khawhnak ding ahodah resource provider si? Khoi ka man laknak kan nei lo cu. Christian family i Khrihfa chungkhur khar a dam khawhnak ding ahcun Khrihfabu le pastor te kan resource bak nan si. Cucaah pastor le Khrihfabu nih zeitluk in dah cu bantuk i cawnpiaknak training le resource tampi provide kan i pek ti cu a biapi ko ti kha van langhter ta ka duh mi si. Donghnak bik ah hi van chim ning. Tunai ka relmi te kha Kolos ka si. Kolos ca kan zoh tikah a kan cawnpiakmi principle um. Tunai kan chimmi ka mutual relationship a kan cawnpiak. Zeitik paoh vawlei cung i cawnpiaknak i theory pawl a phunphun cu a phunphun a chuak peng ko la, vawlei dongh hlan cu chuak peng ko la, a uak deuhmi timi chuak peng ko la. Sihmanhsehlaw hmanthlak kan cawnpiakmi cu Jesuh Khrih le Khrihfabu a si. Khrih nih zeitluk in dah Khrihfabu a dawt ti kha a kan cawnpiak. Cucaah Khrihfabu dang nih zeitluk in dah Jesuh Khrih a dawt ve i a nawl a ngaih i a upat ve ti kha an kan cawnpiakmi si. Mah cu hmanthlak te cu nu le va karlak le family ah phup ti ah hman ding ah a kan pek. Cucaah va re hna i zohchun u. A zeizei um lo. Jesuh Khrih nih hin Khrihfabu a si bal maw? Jesuh Khrih nih Khrihfabu a duh paoh in a tuah bal maw? Jesuh Khrih nih hin Khrihfabu a dawt tuk caah pei a nunnak tiang a pek i a khamh i vailam cungah a thih cu. Vale hna nan nih zong hin nan nupi le hna hi cutin Khrih nih a tuah bantuk nan tuah ve awk a si. Cucaah a ti. Nupi le zong nan nih nih va lei cung Khrihfabu nih Jesuh Khrih caah ai pumpek submit ai tuah bantukin va le hna nupi le hna nan va le tang i dor ko hruainak tang kal ko ti. Feminist pawl an chuak a salo ai cu khan ti ko lai. Sihmanhsehlaw ngai ngai takte ti lo ahcun Paul cawnpiaknak ti te hi a caan ti lo si. Paul cawnpiaknak lawng silo creation ai thok cangmi si. Genesis na ra cangmi si. Peter te hna zong nih kho an tuahmi si. Moses te hna cawnpiaknak chung kan hmuh khawhmi tampi um. Fale cucaah cun an i tlak ruangah upat si lo. A ngaingai takte cun vale he an i tlak lawngah upat ding a si lo. Nupi le he an i tlak lawngah dawt ding a si lo. Cuti tikah nu le pa vialte hna nan tar tikah ahohmanh nih fale nih an zoh huam hna lai lo. Tar hnu ahohmanh nih ai tlakmi kan um ti lai lo. Sihmanhsehlaw nu le pa cu an thih tiang in dawt le upat cu biblical si. Cucaah cun kan society kan community ah hin siseh ti ka duhmi cu pa nih hin chungkhur kha ṭha tein ṭhihruai hna sih, daw hna sih. Khrih nih Khrihfabu a dawtmi hi hmanthlak hi cuan hna sih. Zei bantuk a si hmanh ah daw hna sih. Nupi le hna American ram ah zei bantuk in nu e cu e human right cu e khai bang e feminist pawl an chuak e cuti cun nu e kan lak kha tam deuh e phunphun a chuah zong ah va le tang ai dor ko si. Va le cuti ka ti tikah e va le nih duh paoh ti ding ka ti nak si lo. Nupi le tangdor kan ti tik poah khin nan nih cu a niam deuh ti zong ka si lo e a si bak lo. A si hrim lo. Cucu cucaah cun ka langhter duhmi cu hika Kolos nih Bible nih principle ṭha tein kan cawnpiakmi cu va le nih Jesuh Khrih zoh ko u. Jesuh Khrihfabu nih hi nu nupi le nih zoh u. Cu bantuk i pehtlaihnak nan kal tikah cun Pathian bia ning i ṭha te hram nan bunh family man bunh a si ahcun a dammi aa lawmmi chungkhur kha a si ko dawkaw ti hi restaurant kan pek ko rua tiah ka ruah. Cucaah kan ruahnak ah si loin Pathian bia nih zeiti tein dah kan chungkhur kha nung seh ti a kan duh timi hi a biapi si ko lai ti khi tuni caan in van chim ka duh tam si. Ṭhami Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.